Sejumlah rumah warga di Kabupaten Madiun, Jawa Timur rusak parah akibat diterjang hujan dan angin kencang. Hujan dan angin kencang membuat rumah warga Dusun Bengkuk, Desa Cabean, Kecamatan Sawahan, Kabupaten Madiun, Jawa Timur rusak. Sebagian besar rusak pada bagian atap. Satu rumah bahkan dapurnya roboh tertimpa pohon. Kepala Desa Cabean bilang hujan yang disertai dengan angin kencang berlangsung sekitar setengah jam. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Pertama itu hujan, ada dampak dengan angin, sehingga itu berapa setengah jam keadaan. Hujan deras beserta angin, habis itu menghantam rumah masyarakat. Kebetulan satu fokus di Dusun Bengkuk, ada sekitar 5, tapi yang lainnya ringan, hanya mungkin genteng atau mungkin seng yang berterbangan tertimpa pohon itu. Pohon jati mungkin dari dahannya itu putus jatuh.